Kardik Lekhe LP School along SMC Rongasar Mothers Group Lapen Rongara Tumpen School Katerek Pon Pede Japan Kachuningri. Dogmoka Police Atum Humpli Kang Hua Bike Lapen Kang Hu Ponatum Bang Pia Tumapan Kenep Long. KRAA Asong Pen Kipatir Pipon Ahoyalong Karbi Rechopan Kurwang Tu. Amar Jiwan adawai kinang jia tumapan isi birta kemi. Bangso adawai non ke Karbiang Long Pen West Karbiang Long along setami Long Pon Ikji. Ini hamaso itu bangso adawai. Kan dia koke. Itu langkin no ajar adawai seorang tak lang lo pun tak ikon ini lepas itu ada. Ini salong telong lo. Amor Jiwan pula bangsa adawai sebelum kan orang Tuhan pun adawai bilong anwan lo lepas ni andung lo itu kan angkat lalu lalu ketemu keturun dah ketemu kalian kombom lo. Klardak pen kacini jiapan Troxy Highway Hini Tro Popo Highway Troxy nerkepalong Humri Iknon. Karbiang Long Life ada babirta long penili sami beauty bepi non birtang ton pen arjuponitha. Karbiang Long Autonomous Council Education Department along tin education block ki parlo pon along amalgamation mate break jam schools ki pangrum pen ilong vet ki pachisik group japan kachisik pon along Kardik Lekhe LP School sitame amian klang dunlo. Labang so putha Kardik Lekhe LP School along SMC Rongasar Mothers Group lapen Rongara Tumpen School Katerek Pon Pede Japan Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Longhang lapen Karbiang Long Autonomous Council Education EM Richard Tobiapan Kachuning Ripon Priechik Loni Pai Thong Kebrai Siarni Lakhain Koratrok Duar Bagurui MSC Constituency Angkang Rongmongwe Education Block Kiparlo Pon Lakhai Hini Dolamara Kardik Lekhe Arong along Kardik Lekhe LP School along SMC Rongasar Mothers Group lapen Rongara Ratum Pirangkia Mai Paponsi School Katerek Pon Pede Japan Kachuning Ripon Rialam Theke Nili Tum Jongsi along ka break dim jongsi nang pon pidet pute nili tum bangke mane ka chongdat kidu karat pon nili tum ka arong ka break along ka break bangke mane chotoyon thek the dia sonsi do koklo athe nili tum ke chongda nang kok chotelo nang ko athe nili tu kidu karat pa bagan chongda dum polaso aho sitame mane chotha thon thek the la hai sitame do kok tahai la si la dak banke timbok hello la si la so score banke padam de je phansi nang le tuma tuliram sar ba richard sar tum hastame chuning re alam the banke la pu henlo Rongmongwe Education Block Kang Long Pen Government LP School lapen ME School upon amalgamation amendment pen Kadokawe School hum Troxikebra hini an Kang Hapon Jelong Kardik Lekhe LP School ta amen ke klang pondera jok Kardik Lekhe arong arat lapen School SMC pen chenglok Mothers Group atum pen aprang Pharokreser kebra Phokebra hini ningkan Kalitang Raidang ti local MDC kidohut Lo ke Charlie ahem ki pitikang atengsi nonta nang terek piri lapen nang pathir piklub nang jipusi Rongasar pen chenglok School SMC lapen Mothers Group atum pen tame chuning ripon Nilituma techar sar nang thanlol si nilitum social media alang lipan phalo lasi nilitum la so school ke padam de je phan kado we nilitum rat pen kado we yo la nilitum chingrum lo lasi nilitum ke la so school ha raidang disi nang pi la so school nilitum han nang pawit pipe de je phan nilitum la dak asrom pen dak so dak ta kilometer hini ne dolang la sini tum bari kha ho da bange nilitum kwano ne langbung lang plate nilitum la so madum hangi chithon nun ji apota we pen nilitum ge dak ki cholong le ge jun long le ge chong dat choda dim la sini nilitum ge chithon dam apora we la si so skura bange nilitum phan kadoga we da nilitum chingrum pelo la sini nilitum la so school Kardik the LP school bange nang pon pipi de je Athe amalgamation along padunjui pen inghapon cheklo pulotangte long pen kate bong muchoda school ake hemphu lokimon English ME school an chotlo labang so school ake kilometer hini so se dam thunang hilang hidub det ke boy det arat side pot school hem ke tebok het nangji athe Halloween lo pulotangte becheng ahut barikha chala
langbung langper pen chenglok osomar tumapan ki thon ke wan along kasik sak thetan duji pusi rada tumpen nang pachini dun je nilitum kardeglek the LP school nilitum labangso LP school asal head sir na pen birta gelong ateng pulutang te nilitum labangso kardeglek the LP school ke kanghabji angring ason sidu la silabangso kanghabji pulutang te nilitum ladak kardeglek the LP school yong sing hapchek pulutang te nilitum ke kate bokhat ke Hempulukimon MV School Ancholo lasi kate bokhet mane hello igwing lang Hempulukimon English MV School pen dak nilitum kardeglek the LP school ang ke 2 kilometer an susi chorlang lasi nilitum labangso school yong si nilitum phan nang happy check plong te nilitum ladak kardeglek the arong arat ke charli o somartum akisung la pen nilitum ta isia kisung dukokpo News Desk report Karbiang Long Line Palsar hum thom la pen Apache ihum dogmoka long kangbu a bike pen bangso a bike kang huarta ki jum hek osomar bang ple tuma phanta dogmoka police station atum kinep long dogmoka police station ke parlo dogmoka hithia long pen kidam tang chikro e jonia prang humni bike kang bo puthak dogmoka police station along lamhoi palelo la pen non het jong ZKYF ki jutsiar ni le thota humni bike kang bo lamhoi dogmoka police station along palelo Bangso lam hoya ting pen dogmoka police station OC Ritupal Sensua kabur ipana jok humpli kang bo bike ini preni phai thongke rai siani police station tum humpli kang bo bike pen bangpli kang hupona tumaphan kinep long Bangso kang huatum lake dogmoka hawara lom au sumar pusi bangthe ponsi dogmoka police station along bandedlo lapen alang tumaphan case number IPC section 379 case number 272023 pabon ponlo bai kang hu bang phia tumta arta crep piten crep kolom si do chodlang alang tumlo ke chalyang geng stami class 5 lapen class 6 anbet lang pusi bang phe ponlong lo bangso bai kang hu tum ka chethana teng lake alang tum ke vega phansi kang hu bonta ke Georgia phan kali pusi chethan pon kangbo bike puthot kiri kache paduk pen kilong thua puthak bike ahem thu ve ka tuma hin pen dogmoka police station OC Ritupal Sensua phan pachuru pajir ponlo to ki ko bazar salu to ki koi tar pisot ami inform koilo eta amar dogmoka arkhoi thanan tar pisot ki koi hanto kiba korile ki koi SR ta dilu tar pisot আজি আমি মানে ৰিটাৰ্ণ to পালো কি কয় বাইক to চালু ইয়াতে আহিম নাম্বাৰ মিলালো সব মিলিলে চেসিস নাম্বাৰ বাইকৰ নাম্বাৰ প্লেট সেট কি কয় খুলি ৰাখি থৈ দিলে এনে চলাই আছিলে ৰাফ ইউজ কৰি আছিলে হবলা হেনতে এটা আমি মানে এটো আমাৰ নতুন কি কয় নিউ ওসাছে এই তেখেতক মানে কি কয় তেখেতে এটা অপাৰেচন চলাইছিলে তেতিয়া মানে চাৰিটা চুৰ ধৰা পালে বাইকৰ চাৰিটা ৰিকভাৰি কৰি আনিব পাৰিলে আমি এটা ধন্যবাদ দিব বিচাৰিছো আমাৰ ওসি ছাৰক যে নতুন ইমান কম সময়ত আহি ইয়াতে জয়েন কৰি এই কি কয় মোৰ বাইকটো যে উলাই দিব পাৰিছে Dongmuka pen semsing iti Karbiang Long Line Parokreser kebra phoke paningkan kipang nipon ahoya long e aphai lakha ponsi West Karbiang Long pen Meghalaya ahoya long e langpon bangso pena jok ahok pel along li ahoy pang thek poninti Karbia khai amilur pulote karitang ru Samson singing ti lapen arisang hotum ke claim kidampon kachepaduk tekanga puthak ilitum kaddu kaveta kachini rep abang kinang sot binong bangso kachini pensi ador pithek pamiji labangso Karbiang Long laki sera longle pusi piniani ilitum kaddu kaveta hoklo labangso longle phelanga phan kacherai kompon pami thek thek pulote Moani siani ilitum kaddu kaveta sarlam thekipu rongmanaming kudeji binong oso prakjang tangaphi prak kangthina bangki ilitum ahawar nahok igdepo hantu pen me hekmati karbi rongasar amayatum kabor I ben ajok ahoya kisung aputhak penangan karjap dun dolo karbi rongasar amayatum athepi kedeng ponlaki district ekewan pi abangpu ru Samson singing ti amekri Kepabua bangke kertang West Karbiang Long pen Jantia Hills Meghalaya ahoy ke damtang apor ahut ahoy lamthe kadik dak sayalong Karbi rongasar amai la pen soching Amreng Border Development Committee atum kabor ipon kithe dung ajok ahoy ki sungalong arjabdun iklo
alang litum keja kabor ida mena jok priya chiklo ni phai inkoraner kebani Meghalaya pen ahoi langroyari ri along an pharokri sirkebra phokep aningkan ke sompon Indian Survey along e aking ri along an palidamlo halabang soni long e long chong ki pathir pon le thoji aphan ilituma karbi recho long sing rong hang rong ki cho lindok lapen karbi rong asar amaitum angbong bongkrok bongching pen ang DAC arna me hirjumi ahai hang ponlo adim lake forest ib tado langso Meghalaya ahoi along hala so ani lake ani ket he ani asonsi hoklo pinpur me noni litoma karbi recho rokom rani alang like cho lapen rechong hoi ki khia jak ki dinglen lapuson kali binong lang kidam tang pinangan ove pen langdamlo pulote karbi arecho ama thur plot pen ahoi long an ki pale dam pulote nona karbi recho anat lang pule udam de setami hinone binong bangso puthak soching amreng border development committee amai phu Agustin Hanse pen karbi recho phan kachoro lamthe lapuson hello ni esona bangke isi phurkimo son se puridam lo konontu din pen stame ilitum ladak political line pen tumke ke bang tum dolo tema seta nenga klong pen ahoira tum neng karong nai bangke pini ilitum kaching honnai itum karbi rongarak ituma recho ituma po longsing ronghang pen japon si itum dak niang kar biang long kang bura rongasara mai a president la pen a secretary tum la pen dak kithe ki ding ki dona tum pini ho harlong recho har tinga na thupen wang bom aku lang kiroelong hadak tamele tum pilar lang damlo la pen halang kiroi pen lang dam dera phi non la dak tapat la dak lang sang tiaroi lo la bang soroi ge ala ke ho amreng roi selipo la pen amreng ben dam thupo la ba amreng roi pen la ke ha sumatan pulo rong khelan la dam po an par bang ke aroi chili thupo ha umplung ber ha khat khasla tang aroi la ke itum natural boundary ilitum ke la hello ilitum hima binong lo la se na jong itum apu rechu da meneng jilo la hu pilar kanu hokopot puthot nangka selam thuji mate kai teng kai mang kapachit du thuji phana bangke karbiang long ton mos council kachari pon itum kaching hon Dr. Tuliram Rong Hangsar CM karbiang long ton mos council la pen tim karbiang long atum aphan chuning rilo la hu hoya long aphan ansu se ardinengi piduni phanse nilitum hin banta chuning rilo anchotlo kidam tanga por ilitum kachilang dun pamit hek the pena jok ahoi long e pinangan kana hok pona bangki dokoklo ahoi nu jok aphan jongsi chirai kom pamimi pulote moani siani ilitum ke do athai amatsi avi ikdechi karbi ronga saramai tiripi amai phu dharmo sing teron pen kachuningri athepi laki ahoya farman ilitum katu kaveta kachirap cheto pensi chun unji katu kave karbi rasta me la karbiang long border bank chirap cheto pensi kai kes tame chirap cheto la penge ilitum border bank aduya hoba manke ilitum kai ke mata chirok tok pensi chelang du nai ilitum ta karbi rong sarmai pestame piniwang lo la penge sarkar hem pestame council sartame la border hawa rong bangke kai kitame chirok tok tante police outpost binai dusini tumke long tumra chuni lapu karbi recho ke hai longsing rong hang penta bangso puthak RD pidonsi ahoi ka humria sai kideng ponalong japon lo karbi recho pen alam the to arju iksina rong asara mai hoi pen mate tum dak richo atum pen la pendak socheng amreng development la sob committee mai phu pendang lok la pendak rong thongkep arong sar atum pendang lok kini ni tum ka humria thipi bangke la pulo itum ke dak border area jitu itum ke rong sar pendang lok itum richu tum ke ahoi dui ke tum ke kaselang kenang sot la si so long le bang kon manang pet ma itum long le kon ma kalukson ma so pu tha sin tum pini na news report rongbong terang karbing long live Priachiklo niphai thongkep rai siarni lakha ingkoi rapho nilip MSC constituency ka parlopon koilamati ang kangpen ka hilo kilometers thongkep so se panjana hawar along poisa ing tiarong along
rong asar pen chenglok don mekar ke do an chirap chetosi towar kasilam thengpia klim ke elapen ki pangthira sai ke dengpon India that be Prime Minister Narendra Modi ke Japan BJP a sarkar tum ningkan sirkep sose ke chari plengpon etlo Lason se Assam along relong Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ke chari pon BJP a sarkar sitami ningkan troxy sose pleng etlo Lapen Karbi Anglong Autonomous Council along CM Dr. Tuliram Ronghang ke Japan BJP a sarkar tami ningkan trox sose ke chari pon pleng tu etlo Delhi Despur lapen diphualong anta BJP a sarkar si intang kring pen nonamat ke chari bomlo lapen khi pon bomlo BJP a sarkar atum kai ki kaching thor lapen kapaprang ponji a phansi sai ki claim pu ponsadami ongdung ahawara long ki nonpu anta kaching thora sai ki claim ponji kalisi kaching thorji angring anta avilang Karbi Anglong Autonomous Council arlo kattu kawe pangrum pen constituency in korat chokdo Lasong bong pen lakhain korapho nilip MAC constituency kapalopon panjan hawar poisa engti arong sitami kidamtang pharukre sirkebra phokebra isi aningkan malom pensi rong chukimlo halaso hut ke don trok sivet halaso hut rong asar amen lake kilong cheng lake karlitang poisa engti henlo wang bom pen pining anabang ke labang so rong along don trok kep sose pleng pontanglo Bon sitami ningka trok sikep sose kachoboche tang arong along non pu anda kaching thorawar mon kepalepon thek ponong lelang la bangke nili tum ke okorni tum panjan pugalilo hodo tarapong sitame anikyang yesi aseng angdungdung lo akoni tum tara song thak lo ni patharak mimi tason sini tum sa arong tinta pupet lo athe long enang ke som hoda bangke gopi lo long enang som hoda long li MP Brensing ti Horensing be alang li kache chakateng pulote alang liga che chakateng forensing biga che chakateng bulute cikloyam thomang bong sini tum poisa engti tu tarapung atau warga patang daji pusi ni tum malong mei ahong yai long sini yetikang lo lang ni Karbi Anglong Autonomous Council along nilip constituency pen MAC pabitro rong pi ahem pen ka hello kilometers hini so se chot anvetlo kilik aprang jong rong asora tum pen vote kere ka mai ke padopon hut lamchak ki pipon ke towar silampo therang ke thak awar sai pipon po Delong Kimponpo, Seka Chelangji Aphan, Tibokhet Medical Subcenter, Ipo. Lapen Akaprek Ason Alamchak, Idet Pen Pinyani, Ningkan Trok Sose, Pleng Derapita, Tang Akirap Ipe, Nonamat PMAYG, Ahem Hum Kethom, Longdun, Lapen Arunodoy Akijopen, Banket Homatuma Varsai, Longdun, La Anvetla. Interlocking at Owarta, Nilitum Arong Aphankin, Nang Pipi Pusi, Rat Atum, MAC Pabitro Rong Piaphan, Jongpon. MDC mate ilitum ni longjitu just non consider long chairman dodun bom lang li phai tame ni tu chini ri bang la philo la just non ram de khelong sub center long doctor la pen nurse do nai la pen tu so rong sa che tu so rong pen poisa ki rong an bang kar bhar ki vak ja pen ali kai no an bang sen ju wel non ajan non ajan akam no tame ni tu han dang claim pina non prabjin ben jong si ni litum poisa ingti aronga phan lamchak ki pia ting pen Cipaklang ponpi pulote sodak pen cisongji lapen kiwangji MP akilik along ke vote ipe lapen cirabdun thek thelo puta poisa ingti aronga sar borson ingti lapen rongara datum pen ningje ponrinti sarni pen ta hanili phi nili pu adin arni hot pen ta nim tum dehri pen abe panjana dakta ni tula sona kha kene tuwa ke pi ke pan ke soy ke pan la so ke ching thum duar pan ching thum la ang deng kani tum klem pon Kiwangji ningkana bangke Karbi risonim so rongaje ingdeng phokep ke chokmate sertalin ke talon pon po la solong aluhi sarpo man pen India Prime Minister Draupadi Murmu sitami nangche tongdunji la pen sominda radang pen sitami kijoi kelang abang phu abang ke tum sitami Karbi Anglong nakahumri ji aphan kachisik dolo Lasi labangso nangkahumri ahut Karbi Anglong sitami Clarvet lapen interior jirpu kepaklang ponji aphansi jesemet towar pan towar soipu at hipi en pon pen poisa ingti arong araratum chingrum pen mithanga rong along radasai deng ponlo itu marong ru pen ta chepaklar ponlo bete mesenji pusening thepon athema imithanga rong ru kepaklar polo tangte lakya kenang sol athebang itum Karbi Anglong kewang pen yong si litum dak habit angsi yong si bang athek long polote kupi kuson ma bai tu marong ke Karbi Anglong pusi pu pusi inglong ke inglong angsi te maseta rong rup ajo ana bangke me ponsen nang pu ke matha ponsini tumla ela bangso asai bang e deng pala Choki hola pen Sonjit Kro la pen koila meti pen Samson ingti Karbi Anglong live
Lakhain ko raisi Borjan constituency ke parlo HDP bazar adung Holy Faith Academy School along Ingdeng Troxy Annual Sports Meet ni Thoma Pharman pangcheng pontang lo. Annual Sports along aluhi sarpo aman pen Bokajan Block Chairman Sardili Be Pha Pangjang aluhi Projen Deka HOD Mine CCI Bokajan Bidya Singh Rongpi JE CCI Bokajan Serdihun English High School Principal Rajesh Krotum Chetong Dunsi ke Pathu Kangpu along RD Pidunlo. Labangso ke Pathu Kangpu me along Assistant Teacher High Sing Ti Sopensi me Chepahim Phu Ponlo Lapen Holy Faith Academy School Principal Bikrom Bepensi ke Jutsi Kachuro Alam The Jai Ponsi Mayadang Pajutsi Troxy Annual Sport Meet Surihini ra ingkor ke thom Apharman Misen pen ke Pathu Pangcheng Ponlo. Student lapen po kaduka we staff lapen po media mate kaduka we tum staff yang sirat itu pen pini lapang sojai me kalung lang tong pen ari nang pidun pen sirjo me nang pidun pot nang tum kaduka we pan staff me lapang so sport meet kipachun pe meji pan sirjo me nang pidun lo. Dilai pen bijoy rongpi Karbiang Long Live. Pini ada pabirta ke lapansi kang ton poniklo kardong.